Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sahibil busra. Salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa'a wal ifada wal istifadah wa tadakkura wa tadkira wa dalalah ala al khairi wa tamassuk bi kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Nawaina kama nawa aslafuna salihun, amma ba'du. Nggih, hampure sebelumnya, tumben nek tiang ngaji ke atas taoq. Tumben gati ngaji perdana niki, atas taoq. Bara idaq wi khutbah. Subhanallah, ampure nggih saling-saling sir. Jamaah laki pemuri jari niki, ampure, ampure. Yen tak teperintah niki ndeq bau nolaq. Nggih, ampure, ampure. Para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada siang hari semangkinan niki tiang pelungguh sami masih diberikan kesehatan, keafiatan, taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita bisa berkumpul kembali dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan berkat berkumpulnya tiang pelungguh sami niki, kita semua dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberikan umur yang panjang, umur yang berkah, rezeki yang halal, rezeki yang berkah. Mudah-mudahan kita semua meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah setelah membaca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berkumpulnya tiang pelungguh sami di tempat niki tidak lain hanya untuk mendapatkan, mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Yet boyaq keridaan Allah, yet boyaq keridaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan perkumpulan tiang pelungguh sami di tempat niki adalah perkumpulan untuk memenuhi kewajiban tiang pelungguh sami terhadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena searan dengan nuntut ilmu, searan dengan hadir pengajian niki napi hukuman? Napi hukum hadir pengajian? Napi hukum dengan nuntut ilmu? Wajib. Berarti dengan saq ndeq ngaji bedosa. Berarti bedosa dengan saq ndeq ngaji. Bedosa laguq ndeq pahala. Jari dengan saq hadir pengajian niki hukumnya wajib. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimah, sabdan baginda Nabi. Menuntut ilmu hukumnya wajib bagi sai, bagi dengan saq ngaku Islam. Napi pun pegawean wajib hukum nuntut ilmu. Wajib hukum hadir pengajian. Yang jari bupati wajib ngaji. Yang jari gubernur wajib ngaji. Yang jari presiden wajib ngaji. Yang jari pegawai negeri wajib ngaji. Yang jari polisi, jari tentara, jari dokter, jari apapun wajib hukum ngaji. Sembahyang wajib, dengan saq ndeq sembahyang bedosa. Puasa Ramadan wajib, dengan saq ndeq mele puasa Ramadan bedosa. Dengan zakat wajib, dengan saq ndeq mele bezakat bedosa. Dengan hadir pengajian hukumnya wajib, dengan saq ndeq mele hadir pengajian bedosa. Niki kan lingsir-lingsir doang saq ngaji. Berarti saq bajang-bajang bedosa atau ndeq? Bedosa. Dengan saq bajang-bajang bedosa. Kembeq tewajiban ngaji isiq baginda Nabi? Kembe teperintah ngaji siq baginda Nabi untuk nuntut ilmu? Karena syarat amal ibadah teterima isiq Allah, syarat harus paham tentang ilmu ibadah tersebut. Contoh dengan saq haji mangkin niki. Araq kepeng, apakah langsung berhaji? Tidak, araq aran manasik haji. Tetajah berembe caren tawaf, caren kadu pakaian ihram, tetajah berembe caren berniat, tetajah berembe caren sa'i, wukuf, dan selapuq tetajah. Napi guna tetajah baraq menika? Adin pegawean haji saq mun gaweq nika sah. Lamun ndeqn araq ilmu, ndeqn sah pegawean haji. Begitu juga umroh. Umroh niki araq manasik endah tetajah berembe care selapuqn. Berembe-rembe kesugih harus berajah. Jari lamun wah tetajah baraq nika adin sah umroh. Begitu juga sembahyang. Syarat dengan sembahyang sah sembahyang niki adalah berilmu. Harus tetaon berembe syarat sendeqman sembahyang, berembe syarat nyengket sembahyang, rukun nyengket sembahyang. Selapuq tetajah adin kembe, adit molah sah pegawean. Di dalam kitab Zubad dijelaskan bahwasanya wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Selapuq amal ibadah yang tanpa didasari oleh ilmu, ndeqn araq ilmu ibadah doang gawe ndeqn araq ilmu, maka amal ibadah selapuq tetolak siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetolak selapuq. Ndeqn araq teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, lemaq eleq akhirat lueq dengan tinjut. Eleq akhirat lueq dengan tinjut ketika tebeng buku catatan siq Allah. Tebeng buku catatan siq Allah, tebeng mun buka buku catatan amal ibadah laeq leq dunia. Mun buka bab pertama, bab sembahyang mun buka. Ternyata sembahyang saq mun gaweq ndeqn araq sah. Sembahyang saq mun gaweq ndeqn araq sah. Tahajud, duha, sembahyang lima waktu ndeqn araq sah. Protes ojok Allah. Ya Allah, eleq dunia sembahyang doang, ya Allah, kembeq nangkin ndeqn araq pahala sembahyang. Bahkan ndeqn araq sah sembahyang ke, ya Allah. Napi basen Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe entan iniq sah sembahyang, sedangkan cara sembahyang doang ye salaq. Cara sembahyang doang ye salaq. Berembe contoh girat, bukan dan girat engetan masih para jamaah ni, tengatan sekali ndeqn wah bae mati. Tengatan dua kali masih bae. Contoh napi contoh? Barek sampun tebuka tentang aurat. Aurat wajib ketika sembahyang tutup aurat. Mbe saq wajib tebuka? Mue kance? Mue kance? Ime? Empung kanggo? Betis? Betak? Muet kanggo? Belung kanggo? Laguq lueq dengan saq betelekum sampai belung. Lamun sembahyang kan bawaq engkahan. Sah ndeq sembahyang? Pire taun sembahyang baraq menike? 50 taun. 50 taun ndeqn sah sembahyang. Kodok sembahyang. 50 taun. Bayangkan anak-anak kita, adik-adik kita di sekolah SMP, SMA, kuliah, saq ndeq ngaji kan mangkin saq ngaji kan lingsir-lingsir doang. Saq ndeqn wah ngaji. Apakah mentaon ilmu saq baraq meniki? Ndeqn naon. Mereka solat, eleq balik sampai pirang jage engkah sembahyang baraq menike ndeqn sah. Contoh malik, saq kadu cincin, saq kadu cincin, kadu cincin. Dedare-dedare saq leq bale, kadu cincin, cincin. Kadang lamun berwudu ndeqn buka atau ndeqn pelonggar. Wudu kulen biase tiang sampun coba. Di dalam kitab Takrirat dijelaskan lamun napi ya, lamun padet wajib bukaan. Laguq lamun longgar wajib sunah pegerak-gerakan, sunah gerak-gerakan baraq meniki. Mbe tekene padet lamun pemeneq niki ndeqn ini teri. Padet wah niki cobaan bae ketika berwudu tame aiq atau ndeq? Ndeq tame aiq. Kering, tiang sampun cobaan kadu cincin saq agak padat sekediq. Wudu, ketika kah berwudu, mauq buka cincin masih kering leq dalaman. Pire taun kadu cincin berwudu, mauq pire taun sembahyang baraq menike ndeq sah selapuq, naudzubillah min dzalik. Ye sebab lemaq ketika tebeng buku catetan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pahale sembahyang ndeq naraq sah sama sekali. Kemben baraq menike? Karena care sembahyang ndeq taon. Bajang-bajang masih baraq menike, bajang-bajang. Lamun bejumat niki, araq meserioq kadu selane karena tebekaos tan bejumat. Bekaos tan bejumat niki otomatis ketikan sujud taek kaos niki. Kira gitaq siq tiang. Sampai senggitan belahan sekediq. Sah ndeq sembahyang baraq meniki? Ndeq sah, ye saq tekene sujud rukuq doang jari, laguq ndeq araq pahale sama sekali. Yang pet tekene, yang pet suruq ngaji. Dendeq jauq-jauq tiang pelungguh sami pirat mulai ngaji. Pirat mulai ngaji. Dedare kan ndeq araq ruwet laeq ngaji. Lamun tuah lingsir baruq ngaji. Apalagi lamun leq nike taoq ngaji, sai doang isin, bebalu doang isin. Kemben ketika mah bebilin semame doang tan rajin ngaji. Sampai araq nike taoq leq bat. Araq mauq hapal biasa, biasa tiang lamun ngaji mauq perhatian sekeq-sekeq. Tetep. Akhiran araq dengan baru ngaji, baru ngaji. Oh, perhatian niki baru. Oh, nggih, baru, baru mulai ngaji. Pastin wiwin bebilin semame. Nggih. Wiwin bebilin semame. Ternyata dengan saq hadir pengajian niki keluwean, araq siq laguq sandi. Keluwean adalah bebalu. Niki luweq natun ndeq? Luweq. Luweq. Luweq gati. Ketika masih selakian jaq ndeqman mele, anu luweq gati. Mbe-mbe taoq ngaji. Eleq peraye, eleq puyung, eleq gemel, eleq mbe-mbe taoq ngaji. Gaq doang isi. Itulah yang dinamakan bahwasanya mbe lain laeq saq ndeqman bebilin selakian. Para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nike baru sembahyang doang. Tebukaq malik lembaran saq kedue bab puase, tebukaq bab puase ndeq naraq pahale. Protes malik jok Allah, "Ya Allah, mbe lain pahale puase, ya Allah, kembeqn telang pahale puase? Kembeqn bih pahale puase, kembeqn ndeq naraq pahale puase?" Napi basen Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Berembe entan ini teterimaq pahale puase, puasem doang laguq ngompet doang poroqm. Puase doang laguq raosan dengan doang poroqm. Puase doang laguq bejual lekaq doang poroqm. Berogong doang bejual, berogong, bejual, berogong." Jari bih pahale puase naraq kene sama sekali. Bukaq lembaran selanjutnya, pahale sedekahan bih malik, protes jok Allah, "Ya Allah, mbe lain pahale sedekah, ya Allah? Kegiraq besedekah jok masjid, jok santren, jok majelis ilmu, sedekah jok anak yatim, mbe lain pahale, ya Allah?" Napi basen Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Berembe entan ini teterimaq pahale sedekah, sedangkan kedemen dengah diriq tesebut aran besedekah." Giliran aran tesebut kedemen dengah. Ya ampun laeq, araq dengan sugih menghadap kepada Habib Abdullah Al-Haddad. Habib Abdullah Al-Haddad niki pengarang Ratib Al-Haddad. Araq beliau niki dengan sugih ngadep kepada Habib Abdullah Al-Haddad. Napi basen, "Wahai Habib, niki araq kepeng. Kemelet bangun masjid. Kemelet bangun masjid." Napi basen Habib Abdullah Al-Haddad, "Ikhlas ndeq bangun masjid? Ikhlas atau ndeq bangun masjid?" "Ikhlas," kunin dengan niki. "Apakah yang bangun setengah, seperempat, apakah sebungkul masjid yang bangun mesaq?" "Mesaq selapuqn," Habib kunin. Dengan sugih, "Mesaq selapuqn ya bangun." "Tetu ndeq ikhlas?" "Tetu ikhlas." "Lamun tetu ikhlas," basen Habib tersebut, "lamun tetu ikhlas bangun masjid, setelah jari masjid tersebut lemaq, setelah jari masjid tersebut, muq yaq umuman jok dengan bahwasanya saq bangun masjid niki ndeqn side, dengan bangun masjid." Napi unin dengan sugih? "Oh, ndeq, ndeq," unin kene. Tetep noh tiang haq bangun, sebaran tiang saq bebangun basen dengan sugih. Lamun menike basen Habib sebut, dendeq bangun masjid, dendeq. Percuma ndeq ikhlas. Sai dengan saq ikhlas, dengan saq ndeq mele tesebut masjid membangun. Ndeq mele tetaon tan ie bebangun, mesebut diriq. Araq men atong semen seterak misalan. Sai leq semen, ndeq mah mele beng. Dengan naon, lalo tedoq-tedoq jok toko bangunan, men pesen, bareng kah baraq nah, atongaq bae jok pondok nike, jok masjid atongaq, kah bae baraq aku eleq. Nikilah dengan-dengan saq ikhlas. Laguq lamun dengan tetu ikhlas, demen dengah diin tesebut, ie dengan saq ndeq ikhlas. Naudzubillah min dzalik. Ie pun bih pahale sedekah dengan tersebut. Malik pahale haji umrohan malik. Pahale haji umrohan malik men bukaq ternyate bih malik protes, "Ya Allah, belen pahale haji umroh ke ya Allah. Umroh ke giraq, haji masih baraq menike belen pahale." Nabi basen Allah berembe entan ini teterimaq pahale haji umroh, sedangkan niatem doang ie salaq. Niatem haji umroh doang ie salaq. Niatem doang melem pamer, melem tempuh Pak Haji, melem tempuh tuan, melem tehormati, salaq niat. Ndeq niat karena aku, basen Allah Subhanahu wa Ta'ala, bih pahalen haji tersebut. Ie pun laeq araq cerite, ada seorang ulama bermimpi. Ada seorang ulama bermimpi, napi mimpin ulama tersebut? Mimpin araq malaikat langit enten jok bumi. Beketuan jok malaikat bumi pada musim haji. Wahai malaikat bumi, beketuan mangkin. Eleq musim haji semangkinan niki, pire dengan saq gawe haji? Pire dengan saq gawe haji pada musim haji semangkinan niki? Napi basen malaikat bumi, mangkin musim haji mangkin niki anuq lueq gati dengan saq gawe haji, anuq lueq gati. Araq ribuan dengan saq gawe haji. Di antara ribuan dengan niki, pire dengan saq teterimaq pahale haji? Ie basen malaikat langit beketuan jok malaikat bumi. Napi basen malaikat bumi, di antara ribuan dengan saq gawe haji semangkinan niki, sekeq-sekeq ndeq naraq teterimaq pahale haji. Kecopong doang puteq laguq pahale ndeq naraq. Haji hajah doang sebutan laguq pahale ndeq naraq. Napi sebab? Berbagai macam sebab. Dengan niat yang salah mungkin, atau sebelum berangkat mungkin araq pegawean saq ndeq solah mungkin, atau eleq nike mungkin araq entan gawe pegawean saq lengeq mungkin, macam-macam penyebabnya. Ndeq naraq teterimaq pahale haji, naudzubillah min dzalik. Laguq basen malaikat bumi, araq sekeq dengan. Araq sekeq dengan ndeq berangkat haji, laguq mauq pahale haji. Araq sekeq dengan ndeq berangkat haji, laguq mauq pahale haji. Dengan nike aran fulan bin fulan niki doq-doq erahan. Tesebut isiq malaikat bumi. Akhiran, ketika meleng, sesudah meleng ulama niki, men endeng mimpi noneq nike, men sai aran dengan saq tesebut siq malaikat. Lalon boyaqan. Lalon boyaq leq negeri Arab, tao, lalon boyaq. Araq leq ndeq naraq Google Map, ndeq naraq HP, men boyaq beketuan, beketuan, berhari-hari beketuan, men daitlah balen dengan saq tesebut isiq malaikat oneq nike, bian nike. Eleq mimpin. Ketika ndait balen mengucapkan salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Side aran baraq niki?" "Nggih, tiang niki," mun sebut baruq niki. Ye beketuan sekali, "Apakah wi gaweqm haji?" "Ndeq kuah gawe haji, leq bale doang tao." Ndoq juluq yang ceritaang. Wah bermimpi pada malam hari, malaikat niki baraq niki meniki cerite, selapuq saq gawe haji ndeq naraq teterimaq pahale haji. Side ndeq gawe haji laguq mauq pahale haji. Muq napi sebab? Napi sebab ndeq berhaji laguq mauq pahale haji? Napi basen dengan tersebut? "Nggih, tiang niki dengan miskin. Bilang jelo bedagang, muq kumpulan kepeng sekediq, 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 bertaun-taun kumpulan untuk berangkat haji. Akhir pada malam hari, wah siap wah berangkat haji niki, karena lemaq-kelemaq in berangkat haji, aran dengan laeq ndeqman araq visa, ndeq araq paspor. Sai araq kepeng, berangkat." Eleq negeri Arab tao. Akhir pada malam hari wah siap selapuqan, barang, tas, pakaian, wah siap ie berangkat lemaq aru kaq subuh. Pada malam hari, senineq ie ngidam. Mun ambuq lah masakan tetanggeq. Masakan tetanggeq niki mun ambuq. Kemai ambun masakan ngelor senineq. Laloq lah juk tetanggeq. Laloq gendor lawang, "Assalamualaikum." Sogol lah epen bale niki. Saq epen bale niki bebalu lueq anak. Ndeq naraq dengan nafkahin. Akhir napi? Beketuan lah. Ngendeng lah dengan niki. "Wahai ibu, ie tunas kembeq kandung sekediq kemai ambun sampe bale ambun." Kemelet senineq nyeke ngidam. Ngelor senineq kemelet isiq kandung. Napi basen ibu bebalu niki? "Oh, ndeq mele beng. Ndeq mele beng. Lamun ndeq mele beng, ke beli meh sekediq doang. Pokon oat melet senineq ngidam niki, ie beli sekediq." Napi basen ibu tersebut? "Ndeq kejual. Dakam ie beli ndeq kejual." "Kembeqn?" basen beliau. "Karena makanan saq muq masak niki halal bagi saya, haram bagi side." Yoq berembe tadahan. Karena tiang niki dengan miskin. Berhari-hari keluarge ndeq nuah bekelor, anak bilang jelo nangis kelapahan. Ndeq naraq sine bekelor. Akhir uiq oneq. Lampaq kelah juk peken lah jalan-jalan, boyaq makanan juk peken. Araq muk dait bangken manok. Araq muk dait bangken manok, ie muk kelaq, muk bait muk kelaqan. Kembeq kene halal bagi saya, haram bagi kamu? Karena saya ini orang lapah, dengan kelapah, keluarga kelapahan. Lamun dengan tutu tetu tan lapah, kanggon kelor bangke walaupun sekediq. Contoh misalnya, araq dengan merantau di tempat napi aran dengan kafir misalnya. Lelahan boyaq makanan halal, ndeq naraq wah lapah gati, wah lemas gati, wah ndeq kuat gati. Maka ngganggeq araq bawi doang araq. Ngganggeq araq. Kanggon kelor sekediq cuma untuk mengganjal doang. Ndeq kanggo ngagiq laguq, kemai ngagiq be mai. Ndeq kanggo sekediq. Lamun dalam keadaan darurat. Darurat, lamun ndeq kelor matin. Lamun ndeq kelor niki wah sakit gati wah ndeq kuat. Kanggo sekediq doang. Ah, ie tadahan dengan niki. Bangke mun kelor. Halal bagi dia kembeq karena membutuhkan, lapah gati wah ndeq kuat. Haram bagi dengan tersebut karena dengan mampu. Akhir dengan niki saq yaq berangkat haji baruq niki langsung berkata dalam hatinya, "Ya Allah, kengoneq kumpulan kepeng siq berangkat haji. Laguq tetangge kelapahan ndeq naon. Tetangge kelapah doang ndeq naon, ya Allah." Akhir mun bait kepeng jok bale, kepeng siq berangkat haji baruq niki, mun sedekahan jok bebalu saq lueq anakan baruq niki. Mun sedekahan burung berangkat haji sin tulung batur, tulung tetanggen baruq niki. Subhanallah, burung berangkat haji laguq ditulis isiq malaikat dengan tersebut mauq pahale haji. Niki sulit tedait mangkin, apalagi leq Lombok. Sulit gati dengan saq baraq meniki. Ah, nikilah bukti bahwasanya dengan saq berangkat haji belum tentu teterima pahale haji, dan dengan saq ndeq berhaji mungkin dia bisa mendapatkan pahala haji dengan cara yang lain. Para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam sebuah hadis juga dijelaskan bahwasanya asyaddun nas hasratan yaumal qiyamah rajulun amkanahu talabul ilm fid dunya wa lam yatlubhu. Nabi basen dalam sebuah hadis, baginda Nabi bersabda, dengan saq paling nyesel lemaq ile jelo kiamat adalah dengan-dengan saq tebeng umur isiq Allah, tebeng rezeki isiq Allah, tebeng kesempatan, tebeng kesehatan, laguq ndeq mele hadir pengajian, dengan-dengan nike adalah dengan saq paling nyesel lemaq ile jelo kiamat. Ndeq nape dengan nyesel dengan saq ndeq naraq semame. Ndeq nape dengan saq paling nyesel dengan saq ndeq bedoe harte, ndeq bedoe bangket, akan tetapi dengan saq paling nyesel lemaq ile jelo kiamat adalah dengan-dengan saq sehat laguq ndeq mele ngaji. Dengan sehat laguq ndeq mele ngaji. Nikilah dengan-dengan saq paling nyesel lemaq ile jelo kiamat. Padahal sampun tebaraq isiq Nabi. Pahale dengan ngaji niki luar biase. Dalam sebuah hadis, baginda Nabi bersabda, "Huduru majlisil ilm khairun minas salati alaf rakaah." Dengan saq hadir pengajian walaupun cuma semendaq, sejam, 2 jam, atau setengah jam, atau 10 menit doang yang ngaji, maka Nabi basen baginda Nabi, "Khairun minas salati alf rakaah," lebih baik dibandingkan sembahyang sunnah 1000 rakaat. Araq sembahyang sunnah 1000 rakaat niki? Ndeq naraq dalam satu waktu, ndeq naraq, mungkin lamun tekumpulan leq kodeq sampai mangkin jaq ini. Lamun dalam satu waktu, ndeq naraq. Berat. Berat sembahyang niki, kembeq kene berat? Lamun ye ringan sembahyang niki rame dengan ojok masjid. Lamun ye ringan sembahyang niki empat rakaat doang salat Isya tesepin masjid. Tekorting malik telu rakaat masih sepi. Tekorting malik dua rakaat subuh masih sirin sepi. Iye berat sembahyang niki. Napi basen baginda Nabi, 1000 rakaat doang sembahyang sunat kalah pahalen isiq dengan saq hadir pengajian walaupun cuman semendaq doang. Terus saq kedue, wa min iyadati alf marid, dengan saq hadir pengajian semendaq doang lebih beleq pahalen dibandingkan dengan menjenguk dengan sakit 1000 dengan sakit. Sekali jenguk dengan sakit araq 70 malaikat bacean istighfar. Sekali jenguk dengan sakit, dengan tersebut mauq doe eleq 70 malaikat. Mauq doe istighfar, ampunan dari malaikat sekali jenguk dengan sakit. Lamun 1000 kali jenguk dengan sakit, mauq pire ribu malaikat jadi tukang bedoe. Walaupun ribuan malaikat tukang bedoe, tetep kalah pahalen isiq dengan saq hadir pengajian walaupun cuman semendaq doang. Terus saq ketelun basen baginda Nabi, wa min huduri alf janazah. Dengan saq hadir pengajian walaupun cuma semendaq lebih beleq pahalen dibandingkan dengan betukaq 1000 kali betukaq. Sekali betukaq pire pahalen? Gunung Uhud. Gunung Uhud pahalen sekali betukaq. Berarti lamun 1000 kali betukaq 1000 gunung Uhud. Walaupun 1000 gunung Uhud pahalen, kalah pahalen isiq dengan saq hadir pengajian walaupun cuman semendaq doang. Dan dikatakan oleh guru kami Al-Habib Jindan bin Naufal bin Jindan, beliau mengatakan seandainya tegabung, seandainya tegabung pahala sembahyang 1000 rakaat, tegabung malik kance ribuan malaikat bedoe, tegabung malik kance 1000 gunung Uhud, maka selapuq niki kalah isiq pahala dengan saq hadir pengajian. Yang penting ndeq abot-abot hadir pengajian. Amalan saq paling beleq pahalen, ringan, laguq ringan dalam melaksanakannya, laguq beleq pahalen adalah hadir pengajian niki. Kan dikatakan dalam sebuah hadis, baginda Nabi bersabda, "Likulli syai'in tariq, wa tariqul jannah al-ilmu." Setiap jalan, setiap tujuan ye araq doang jalan. Contoh, ye juk Mataram, sekeq jalan atau lueq jalan juk Mataram? Lueq jalan. Bau jalan Puyung bau, bau jalan bypass Batu Jai bau, bau jalan Pringgarata bau, bau jalan Mantang bau, jalan Kopang masih bau, jalan Sembalun masih bau. Ye lueq jalan. Mbe saq paling becat nyampe? Dengan saq paling becat tan boyaq jalan. Boyaq jalan saq paling becat. Mbe jalan paling becat? Ye saq bejulu nyampe. Saq lain nyampe atau ndeq? Nyampe. Dengan saq jalan Pringgarata nyampe, dengan saq jalan Mantang nyampe, jalan Kopang nyampe, jalan Sembalun masih nyampe. Laguq ye sekatan nyampe. Begitu juga surga. Basen baginda Nabi, "Likulli syai'in tariq." Setiap tujuan, setiap araq doang jalan. Wa tariqul jannah al-ilm. Yaitu jalan surga saq paling becat adalah ilmu. Ilmu niki jalan saq paling becat untuk nyampe ke dalam surga. Jalan surga niki noq lueq, araq jalan sembahyang sunnah lueq-lueq, araq jalan baca Al-Quran, araq jalan zikir, araq jalan puasa sunnah, araq jalan haji, umrah, araq jalan sedekah. Ye lueq jalan surga. Laguq saq paling becat jalan menuju ke dalam surga adalah girang-girang hadir pengajian. Ya. Pahala saq mesebut baruq niki. Memang ngaji leq HP bau. Cuma pahala saq mesebut baruq, fadilah keutamaan baruq niki tidak didapatkan kecuali dengan hudur, hadir di tempat itu. Lueq alasan, ngendeng bila balik ke speaker dateng, mbih jage engkah. Balik kan pade suare masih. Memang mauq ilmu, laguq pahale saq hadir niki tidak akan didapatkan kecuali bagi dengan saq hadir. Ya? Nggih, tamat. Kan sampun bebase baginda Nabi, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u," lamun liwat di taman surga niki, taman surga niki. Taman surga, farta'u, singgahlah. Dengan saq hadir pengajian, baun tame juk taman surga, dengan saq bedengah leq duah, ibarat leq duah surga, tan bedengah ruen kemai, entan ngotor leq telage surga, kemai entan maiq bekedek dalem surga, laguq dengan niki bedengah doang leq duah surga tao. Berarti ibarat dengan saq ngaji leq duah, ibarat dengan bedengah doang leq duah, ibarat duah surga tao, ndeq mele tame juk dalem surga. Laguq onyaq-onyaq niki buat ngaji leq anu nggih, leq HP, leq TV. Lueq doang medait soal, lueq medait ketika ada pertanyaan hukum-hukum nyeleneh doang kadang. Nyeleneh. Araq leq ustaz tetiang niki Jawa. Tetawaran untuk, napi aran, untuk jadi ustaz leq TV. Beleq gaji, beleq amplop. TV. Laguq syarat napi syarat? Syarat napi? Setiap ada pertanyaan, dendeq pernah ndeq tao. Tao pokok, tao ndeq tao, jawab bae dakaq salah. Oh, ndeq bani lamun menike, jaq ndeq bani. Karena salah Imam Syafi'i doang kelueq pertanyaan tebeng beliau mempending jawaban lamun ragu. Al Habib Zain bin Ibrahim bin Semit di dalam kitab Manhajus Sawi juga dijelaskan. Al Habib Zain bin Ibrahim bin Semit beliau mengatakan lamun telu jelo doang, telu jelo doang ndeq tuah bace hukum tersebut, basen beliau Al Habib Zain bin Ibrahim bin Semit di Madinah. Telu jelo doang ndeq tuah bace hukum tersebut, terus araq dengan beketuan masih teragu, maka dendeq menjawab. Dendeq menjawab karena di dalam sebuah hadis dikatakan dengan saq paling becat jawab hukum dalam keadaan ragu-ragu menjawab doang, maka dengan tersebut dengan saq paling bani tame juk nerake. Naudzubillah min dzalik. Ah, nikilah bukti girat buye. Contoh, araq ketuan bahwasanya napi hukum ketika berwudu, mok endeng enget siq tiang, napi hukum ketika berwudu basuh kentok? Napi hukum basuh kentok? Sunnah. Ustaz, leq TV niki napi jawaban? Wajib jawaban. Bungul. TK doang ketawa. Malik terus otak napi hukum sunnah unin. Otak niki sunnah unin. Sunnah unin. Ya Allah, niki tiang suruh. Niki sunnah unin otak niki. Mau bayangkan misalnya dengan mun ndeq basuh otak sah ndeq wudu? Ndeq sah wudu, ndeq sah, ndeq kanggo demak Al-Quran, ndeq kanggo sembahyang. Mau berembe hukum niki? Itulah yang di onyaq-onyaq ngaji. Lamun bau dendeq ngaji wah leq lamet awam-awam biase lamun ndeq tao cernan. Dendeq ngaji leq YouTube atau leq TV, biase TV kan kelemaq niki kan araq-araqan. Yang penting keleleq-keleleq kan ndeq sebut aran, araq macam-macam niki. Nggih, laguq onyaq-onyaq, ye lueq pengajian leq Lombok niki kan lueq pengajian. Hadir silaq hadir. Leq Peraya lueq niki araq macam tao begelanyat pengajian niki. Pokok mele ngaji. Jadi alasan dendeq, napi aran dendeq ngaji leq media sosial. Para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembeqn ketika tersebut padahal girang tebuka pahala pengajian sekediq dengan saq hadir pengajian. Ketika tebuka pahala sembahyang berjamaah sekediq dengan hadir sembahyang berjamaah. Ketika tebuka pahala sedekah sekediq dengan saq bersedekah. Ketika tebuka pahala silaturahim sekediq dengan silaturahim. Apakah mereka ndeqn percaye? Percaye. Laguq kembeqn manusie niki, ye sekediqan beramal dibandingkan anu naki napi aran perbuatan niki dibandingkan bedengah, bedengah lueq laguq amalan sekediq. Padahal baruq niki kembeqn. Yang pun ketika dengan saq paling nyesel adalah dengan saq nyesel ketika wah tame kubur. Yang pun tebuka siq Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quran dijelaskan, "Wa qala rji'uni la'alli a'malu saliha." Ya Allah, petulak kembeq semendaq, ya Allah. Yuni dengan-dengan di dalam kubur niki, "Ya Allah, petulak semendaq, ya Allah, kemeleq tegawe amal ibadah." Kembe dengan leq kubur nyesel? Karena dengan saq leq kubur niki, ie pun teperituq berembe ruen pahale pengajian, teperituq mangkin kan ndeq tan ruen pahale pengajian. Pahale sembahyang berjamaah kan ndeq tan ruen. Ruen niki ie men boyaq isiq manusie. Ie pun leq dalem kubur, nunah jaq kalau, "Ya Allah, petulang semendaq, ya Allah, kemale tegawe amal ibadah." Laguq, wah, tame kubur, wah, ndeqn bau tulak malik. Contoh, contoh. Mangkin tiang jauq kepeng. Kepeng saq pertame araq 1 jute. Kepeng saq kedue araq 27 jute. 1 jute kance 27 jute. Mangkin ie kebeng pilihan jamaah. Wahai jamaah, niki araq kepeng 1 jute, araq kepeng 27 jute. Kire-kire mbe yat pileq jamaah? Kire-kire mbe yat pileq? 1 jute ape 27 jute? 1 jute ape 27? Kembe yat pileq 27 jute? Ye lueqan. Padahal leq khutbah-khutbah, leq pengajian giran tebukaq, sembahyang mesaq sekeq, sembahyang berjamaah, 27 lueqan dengan saq boyaq sekeq. Kembe lamun urusan dunie jaq kelueq melen boyaq? Jawabannya adalah karena kepeng ie araq ruen leq julun. Kepeng ie araq ruen. Lamun pahale berembe-rembe tejanji, ndeqn araq mele kemben. Ndeqn araq ruen pahale. Ndeq monyar ruen ni kan 27 jute monyar ruen beaq-beaq. Lamun pengajian, macem tebukaan pahale dari Gunung Uhud 1000 kebeleq pahale. Masih aran sekediq dibandingkan lamun araq pembagian eleq presiden niki, bait eleq kantor pos niki. Ke sampe duah kabar napi aran panas-panas. Men boyaq kepeng tersebut. Sembako men boyaq, panas-panas men boyaq, ndeqn araq istilah sakit atau ndeq. Lamun tesuruq pengajian, suruq berjamaah, araq doang alasan, sakit jengkuk lah, sakit kek lah, peneng lah. Laguq lamun tempuh siq kadus Pak RT, ndeqn araq istilah sakit, sehat selapuq. Itulah manusie. Nggak doang men boyaq sin otak kepeng doang men boyaq. Padahal pahale kebeleq. Subhanallah, leq niki maiq taoq. Ndeqn araq panas, araq kipas angin malik, subhanallah. Laguq itulah manusie niki. Padahal dikatakan di sini bahwasanya qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, khuyyira Sulaiman, Nabi Sulaiman, wikan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman niki adalah mben jari nabi, mben jari raje, mben jari dengan sugih. Dikatakan Nabi Sulaiman niki adalah kunci istane. Kunci istane Nabi Sulaiman niki dibuat dari emas. Kunci istane tebuat jari emas. Presiden doang kunci istane ndeqn araq jari emas. Saking sugih Nabi Sulaiman, kunci istane dibuat dari emas. Saking sugih Nabi Sulaiman. Laguq sendeqman beliau jari nabi, sendeqman jari raje, sendeqman jari dengan sugih. Khuyyira Sulaiman bainal ilm wal mal wal muluk. Nabi Sulaiman niki sampun tebeng pilihan, insya Allah. Wahai Sulaiman, kebeng pilihan. Mbe yang pileq ilmu, kerajaan, atau harte? Jadi dengan sugih. Mbe men pileq siq Nabi Sulaiman? Fakhtaral ilma fa'atahu Allah mal wal muluk ma'al ilm. Napi men pileq siq Nabi Sulaiman? Enggak men pileq Nabi Sulaiman, ilmu doang men pileq siq Nabi Sulaiman. Ilmu doang men pileq siq Nabi Sulaiman. Ketika Nabi Sulaiman memilih ilmu, maka kerajaan, jabatan niki datang, nirut kan. Harta juga akan nirut. Seandai Nabi Sulaiman memilih jabatan raja, maka ilmu tidak akan didapatkan. Seandai Nabi Sulaiman memilih harta, ilmu tidak akan didapatkan. Niki bukti bahwasanya dengan saq boyaq ilmu, maka rezekinya akan dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq laeq ngadep kepada Habib Abdullah Al-Haddad. Araq dengan ngadep kepada Al-Habib Abdullah Al-Haddad. "Wahai Habib, tunas kembe amalan, adeq molah lancar rezeki. Adeq molah lancar rezeki." Napi basen Habib tersebut? "Lamun mele lancar rezeki, hadir pengajian." Hadir dengan niki pengajian sekali. Ternyata wah sekali hadir, Ndeqman lancar rezeki. Dateng pun malik juk Habib tersebut, "Wahai Habib, sampun hadir pengajian, kembeq masih ndeqman lancar rezeki?" Hadir malik basen Habib. Hadir due kali ndeqman, hadir telu kali ndeqman. Wah telu kali hadir pengajian, ndeqman bae lancar rezeki. Ngadep juk Habib tersebut malik, "Wahai Habib, telu kali ku hadir pengajian, kembeq ndeqman ini lancar rezeki?" Teketuan siq Habib, "Napi niat hadir pengajian?" Adeq molah lancar rezeki, niat salaq. Perbaiki niat. Hadir pengajian lillahi ta'ala, mengharap ridho Allah, ridho Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah dengan tersebut memperbaiki niat, selapuq memperbaiki, maka lancar rezeki dengan tersebut. Niki bukti bahwasanya dengan saq bedoe ilmu, dengan saq hadir, tetep hadir pengajian, gen telancar rezeki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pembuktiin bahwasanya, apalagi dengan saq jari tuan guru. Subhanallah, araq doang rezeki. Apalagi lamun bulan Mulud niki sirit mokoh. Subhanallah. Niki bukti, bukti bahwasanya kembeq baraq menike enten temuliaan. Karena ilmunya mereka, para tuan guru. Ndeq gara-gara muen saq gagah atau saq lengeq. Ndeq gara-gara sugih, tidak. Lamun hitung-hitungan, silaq. Lamun hitung-hitungan dengan dihormati karena wajah. Lamun hitung-hitungan, ndeq jaoq-jaoq. Ustaz Abdul Somad gagah atau ndeq? Biase kan? Gagahan Ustaz Yasin, insyaallah. Biase. Laguq kembeq beliau terebut siq dengan. Sampai-sampai besalam doang susah. Besalam doang siq tokol leq julu doang kesusahan. Napi yang menyebabkan beliau dihormati di banyak tempat? Ilmu. Ndeq napi gara-gara muen. Lamun gara-gara muen tehormati lueq dengan sugih, lueq dengan gagah, biase-biase doang antara dengan besalam kance nie. Laguq luar biase. Beliau niki luar biase, tiang setiap penjok Lombok, muk iring doang. Muk iring doang, bila muk iring doang beliau. Subhanallah. Sampai tiang saq ngiring niki kadang pire kali tejujul siq jamaah niki. Terakhir wiq eleq Puyung tao acara, nah, kedatangan wiq sempat mampir jok tempat tiang juga. Jari nike luar biase rahasiaan kedatangan beliau. Menun terahasiaan, masih menun tenumpuk dengan leq pondok nike luar biase. Jari terebut isiq dengan, napi menyebabkan nike? Ilmu. Lamun ndeq bedoe ilmu, ndeq mungkin terebut baraq menike. Padahal lamun dari segi penampilan, beliau beselane entan ceramah. Menurut Tuan Guru beselane mangkin leq Lombok. Leq Lombok. Ye kurang tehormati leq Lombok. Lamun beselane leq Lombok. Lamun beliau irup bermasyarakat di Lombok beselane entan. Ndeq mungkin ye anu, napi aran, kurang anu lah masyarakat. Beselane pun tak dah beselane tak mengaji. Laguq kembeq beliau, karena beliau orang jauh. Sampun teketuan kembeq jaq beselane entan ngaji. Kembeq ndeq bekiring ke. Napi jawaban beliau, Ustaz Abdul Somad? Napi jawaban? Sampun cobaan bekiring tak ngaji laeq. Keliling sampun cobaan. Setiap pengaji kedodoran tu tetantu siq jamaah. Ye jawaban beliau teketuan nyampuk setiap keliling pengajian beselane doang tak. Jadi ndeq ngembe-rembe tak tedeset, tejujul siq dengan, jari tetep ndeq wah kedodoran. Pelai wah bekiring basen beliau. Tan sebilang ah besalam, macem entan. Akhir tetantu, tetantu. Kedodoran selan kiring. Itulah sebab. Inilah bukti bahwasanya dengan saq bedoe ilmu akan dimuliakan di dunia sebelum dia dimuliakan di akhirat kelak. Kita butuh kepada para ulama. Eleq dunia butuh, eleq akhirat endah butuh. Karena dengan saq ngebeng syafaat lemaq jelo kiamat, al-anbiya, para nabi, para rasul, tsumma syuhada, dengan saq meninggal dunia dalam keadaan syahid, tsummal ulama, dengan saq jari ulama, ie saq tao ngebeng pertolongan. Dengan saq girang hadir ngaji, maka tetolong isiq ulama tersebut lemaq akhirat. Lamun dengan saq ndeq wah senggitang ruen ngaji, maka ndeq tetolong isiq ulama tersebut. Yang perlu dijelaskan di dalam riwayat, memang ulama niki beketua leq surge. Surge. Men boyaq jamaah saq tetep istiqomah ngaji. Bilang jamaah saq istiqomah ngaji naraq ruen. Beketua juk malaikat penjaga surge. Wahai malaikat, mbe leq jamaah fulan, fulanah niki malaikat, mbe lain. Ndeq araq bae ruang senggitan tetep hadir ngaji leq kaji tiang, wahai malaikat. Napi basen malaikat, leq nerake taoq. Napi basen tuan guru tersebut, ulama tersebut, wahai malaikat, tolong kebih sekali dengan nike jauq juk surge. Jauq juk surge. Karena dengan nike tetep hadir ngaji, tetep hadir pengajian, istiqomah hadir pengajian, wahai malaikat. Leq dunia tetep berkumpul kance nie, maka mangkin leq surge kumpulaq malik kance nie, wahai malaikat. Yang penting kumpulan balik kance dengan jamaah ngaji tersebut. Lagi subhanallah, leq niki macem-macem meruan tuan guru saq hadir pengajian. Macem-macem meruan. Muq pire tuan guru saq jari enget lemaq. Ndeq tenget si nike, nike setenget terus araq doang enget lemaq. Lamun girang hadir pengajian. Laguq lamun ngaji leq balik. Ndeq tetenget kembe, ndeq tuah teserioq. Oh, ni lain dateng lemaq akhirat. Wahai tuan guru, tiang lain dengah, girang dengah pengajian. Mbe taoq girang dengah pengajian? Nike leq pengajian, laguq ndeq naraq ruang. Leq bale taoq tuan guru ni. Oh, ndeq mauq dengan saq hadir ngaji doang, ye tolong, ye saq bok serioq tetep ye kance berkumpul. Lamun dengan leq bale jaq ndeq tao tolong anu ni. Kembe? Karena ndeq tuah bedait. Para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, lima tu. Are? Ya, 10 menit? Hampir ya, nggih. Paling biluk berarti tiang niki. Nggih, ya. 7 menit nggih. Dalam sebuah hadis dikatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Annad dunya yu'tihallah ma yuhibbu wa man la yuhib." Lamun dunie yang tebeng isiq Allah Subhanahu wa taala kepada siapa? Kepada siapa? Ma yuhibbu wa man la yuhib. Dengan saq mun cintai isiq Allah atau dengan saq mun meriq isiq Allah yang tebeng dunie niki. Dengan saq taat ibadah yang tebeng dunie rezeki, dengan saq maksiat yang tebeng rezeki, dengan saq botoh yang tebeng rezeki, dengan saq rajin baca Quran yang tebeng rezeki. Lamun urusan dunie yang tebeng doang isiq Allah. Wala yu'til ilma. Dan Allah tidak akan memberikan ilmu illa ma yuhibbuhu minal abrar, kecuali kepada dengan-dengan saq mencintai. Inikilah hadis niki dalil bahwasanya dengan saq hadir pengajian niki adalah dengan saq tecintai, tesayang isiq Allah Subhanahu wa taala. Laguq lamun dengan saq ndeqn hadir pengajian, dengan tersebut dengan saq temeriq isiq Allah Subhanahu wa taala. Lamun mele, lamun kayun tecintai isiq Allah, lamun kayun tekangen isiq Allah, tesayang isiq Allah, maka girang-girang hadir pengajian. Laguq lamun ndeq wah girang hadir pengajian, jaq berembe entan ini tekangen sayang isiq Allah. Lamun tuah tesayang isiq Allah, tecintai isiq Allah, tekangen isiq Allah, napi ye tunas tebeng doang isiq Allah. Pade baraq dengan begawean jok bos. Dengan niki lamun tesayang, tekangen isiq bos, tebeng doang bonus siq bos. Begitu juga dengan saq tetep hadir pengajian, tesayang isiq Allah, tecintai isiq Allah, tekangen isiq Allah, napi juaq yang tunas jok Allah, maka dengan tersebut yang tebeng tepermudah siq Allah urusan siq Allah Subhanahu wa taala. Dan katakan juga oleh qala Fathul Mausili. Al-Imam Fathul Mausili beliau mengatakan, "Alaisal maridu idza muni'at ta'am wa syarab wa dawa yamut." Dengan sakit, dengan sakit, lamun ndeq tebeng oat, ndeq tebeng bekelor, ndeq tebeng ngenem ngoneq-ngoneq irup atau mate. Mate dengan tersebut, bebilin dengan tersebut. Wa kadzalikal qalbu. Begitu juga hati. Hati niki ibarat jasad. Idza muni'al hikmah wal ilm. Telu jelo doang ndeq dengah ilmu. Telu jelo doang, salasata ayyam. Telu jelo doang ndeq wah dengah ilmu, ndeq wah dengah nasehat, ndeq wah dengah pengajian, yamutu, maka hatinya akan mati. Lamun dengan aten wah mate, berembe-rembe tat nasehatin ndeq mele bedengah. Lamun dengan aten wah mate, maka dia akan menjadi sombong, akan menjadi penyakit-penyakit hati niki berkumpul leq ate. Lamun dengan wah bedoe penyakit hati. Maka dikatakan oleh Imam Syafi'i, bahwasanya dengan-dengan saq ndeqn mele hadir pengajian, takbir empat kali juk nie. Berembe kanan? Napi sembahyang saq takbir empat kali? Sembahyang mayit. Sembahyang mayit pire takbiran? Empat kali. Maka basen beliau, sai-sai saq ndeq mele hadir pengajian, takbir empat kali juk nie. Berembe kanan? Ruen doang lampaq leq dunie laguq jasa napi raga selapuq aten wah mate, ndaraq kenen irup. Ie kenen Imam Syafi'i. Subhanallah. Yang pun beliau mengatakan bahwasanya, "Man la yuhibbul ilma la khaira fihi." Sai-sai saq ndeq demen hadir pengajian, ndeq demen dengah pengajian, la khaira fihi, maka ndeq naraq kebaikan dengan tersebut. Ndeq naraq kebaikan sama sekali, ibarat dengan mate, wah, ndeq naraq gune sama sekali. Dengan saq ndeq demen hadir pengajian, ndeq naraq gune sama sekali. Fala takun bainaka wa bainahu ma'rifah wala sadaqah. Lamun araq dengan saq ndeq demen hadir pengajian, engkah piaq jari sahabat. Tetep siq bekewaan, nyambung silaturahim tetep, laguq engkah piaq jari sahabat. Engkah piaq jari sahabat, engkah deket lalo kance nie. Lamun dengan saq ndeq mele hadir pengajian, maka dengan-dengan saq tetep hadir pengajian, nikilah kance saq bersahabat kental, ie kance deketi dengan saq tetep hadir pengajian. Fa innal ilma hayatul qulub wa misbahul basair. Karena ilmu niki adalah sebagai penerang cahaya lentera hati kita. Lamun te leq Yaman, mun perhatian leq Yaman niki luar biase. Mun perhatian niki luar biase, berembe semangat mereka untuk menuntut ilmu niki luar biase. Sampe-sampe orang-orang di Yaman niki berembe-rembe kesusahan, berembe-rembe kesakitan, beliau tetep hadir pengajian. Tetep hadir pengajian beliau niki. Kembeqn baraq menike? Karena dengan saq hadir pengajian niki, lamun meninggal dunia dalam keadaan hadir pengajian. Dalam sebuah hadis dikatakan bahwasanya, "Man ja'ahul mautu wa huwa yatlubul ilma." Sai-sai saq meninggal dunia dalam keadaan hadir pengajian, ie lampaq ngaji meninggal misalan, atau nyangken hadir pengajian meninggal, atau baruq oleq pengajian meninggal dunia dengan tersebut, maka napi janjin baginda Nabi, "Liyuhya bihil Islam fa bainahu wa bainal anbiya fil jannah darajah wahidah." Lemaq eleq surge, dengan saq meninggal dunia dalam keadaan hadir pengajian tersebut, maka lemaq surge niki leq bawaq surge Nabi. Bedereq surge kance surge para nabi. Dan dikatakan juga di sini bahwasanya, "Man mata wa huwa yatlubul ilma," sai-sai meninggal dunia dalam keadaan menuntut ilmu, dalam keadaan hadir pengajian, yab'atsullah, yuqayyidullahu lahu man yu'allimahu fi qabrihi ila yab'atsahullahu aliman. Araq dengan meninggal dunia jamaah misalan. Nyengken ngaji atau lampaq ngaji atau oleq ngaji. Meninggal dunia. Maka yuqayyidullah lahu man yu'allimu fi qabrihi. Araq menutus malaikat siq Allah. Tetutus sekeq malaikat siq Allah, "Wahai malaikat, lalo juk kubur dengan tersebut saq meninggal dunia dalam keadaan menuntut ilmu, dalam keadaan hadir pengajian." Napi tugas malaikat tersebut? Yu'allimahu, an yu'allimahu fi qabrihi ila ayyab'atsallahu aliman. Yen ajah mayit tersebut di dalam kubur sampai yen tebangkitkan menjadi orang alim. San dengan awam, tetap hadir pengajian, dengan awam, dengan biasa, tetap hadir pengajian. Istiqomah hadir pengajian, meninggal dunia dalam keadaan hadir pengajian, maka lemaq leq kubur niki araq malaikat tunggu. Yen tetajah siq malaikat tersebut sampai-sampai yen tebangkitan menjadi dengan alim jarin. Tebangkitan berkumpul kance para ulama. Yang pun ulama tinjau je, berembe tadah side berkumpul kance para ulama, side kan jamaah ngaji laeq. Side jadi tukang ngendeng. Kembe tadah kumpul kance para ulama? Napi base dengan tersebut, "Nggih, tiang memang jamaah ngaji, tiang memang girang ngendeng ngaji, laguq subhanallah, meninggal dunia dalam keadaan ngaji." Ya, pok tetajah siq malaikat di dalam kubur dan dibangkitkan bersama para ulama. Yang pun dengan leq Yaman niki teketuan kembe jaq paksa diri untuk hadir pengajian, padahal Wah uzur sampai tiang meksaksian sendiri siq tiang. Araq saq betunjang, araq saq tedindin hadir ngaji, sampai araq sekeq meksaksian. Kasur niki tetangkat isiq bije-bije tetangkat untuk hadir pengajian. Lantung kasur tetangkat. Napi basen beliau? Lamun dalam keadaan sakit barang niki, mauq mate, meninggal, bebelen kele bale, mauq napi, mauq ndaraq mauq napi-napi. Ndaraq mauq keutamaan, faedah napi-napi, pahale ndaraq mauq. Laguq lamun meninggal dunia leq pengajian, maka niki mauq lemaq niki. Surge bederek kance surge Nabi, terbangkitkan bersama para ulama. Niki mengkejar dengan yang pepenang-penang sekediq hadir ngaji. Tiang niki jujur, wiq ketika tepesilaq ngaji ke sakit, bejaket, pesilaq siq beliau. Bejaket, oneq kelemaq, ndeq subuh, ndeq jok masjid subuh. Ngeriq gati, ngeriq. Bejaket kelombong ngeriq. Baruq kelemaq mekene sehingga ketedam jok nani. Tedam bae jam 10 dodok ni kene. Tedam puas tedam sampai baruq masih ngeriq mandiq bae, bismillah mandiq. Sampai niki bakal sinar matahari agak anu lah, agak segi batuk selemek ni masih araq. Mepaksa diri ngaji. Kemben pahale engke beleq. Niki saq penang segedi jengkung segedi, ndeq lemaq be ngaji, masih belo ngaji. Ngaji masih araq laguq umur masih araq atau ndeq? Ndeqman yakin umur masih sampai lemaq aru. Lamun berjamaah masih bau lemaq. Pengajian masih bau lemaq. Laguq sai jamin malaikat maut lemaq datang? Belum tentu, mungkin bareh datang. Kadang sejam, 2 jam datang. Wallahu a'lam bishawab. Kurang lebih tiang mohon maaf. Astagfirullah min qaulin bila amalin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.